Déwa Ratu Agung. Sapa sing nyelametang? Sapa sing nyelametang? Ilang paidepan déwék lakunan balik jani lantas satua. Nitih sing ranu ya. Nitih sing ranu kawinan denging. Wénten raris titiang iriki. Nyuwunaka nyatana mangga. Iriki ring jagat Sumera Singa Mandawa Bali Dwipa. Ngiring raris. Inapadi sang mawirat iriki ring jagat Bali. Mangda titiang nénten keni raja kiluah, keni jaga wibawa antuk linggih déwék. Yén sané maskutata Sri Adi Marakata. Sané mapiséka Sri Dharma Wangsa Wardana Marakata Pangkajasana Tunggané. Iya, udah kuwigana, ini kuwigana. Ini keraris. Nénten wénten nyaman pada ini jagaté. Waning Ida Kaputra Wantuk Sugera, mangda titiang nénten. Gendi Raja Kinula ngamen sang sané sampun amoring acinta. Ida Betara Sri Aji Udayana Warma. Nika sané makawinang. Degdeg kawéntenan jagaté iriki, sangkaning Ida sesuunan nglarang sakananing sastra-sastra. Sakinaraning utama, astra kinaraning senjata. Mula ya tuah senjata utama sing ngandelin mula tuah sastra. Nika déwa kawinan, nggih. Subakti para panjaké sami ring inggih Ida sesuunan. Kénten naler Ida sesuunan suéca ring panjaké sami. Iji laku adi. Adi, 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 adi. Kelain berita itu. Bener, cang ajeng beli, cang ajeng beli. Déwa rasa, déwa rasa. Masa déwék, masa déwék, cang. Mulai sing kedua kan jagat jadi gede. Singa Mandawa Bali Dwipa. Oh. Aduh, apa yang aku nang raos? Malu. Iya, cilacap kelempekan igal cangé usang. Oh, iya, tolih igal cangé usang. Iya, cara tidak lembut kurang igal cangé. Maksud beli tidak lembut. Iya, tidak lembut kurang igal cangé. Ada kita beli yo sing tawang. Ulian, ulian cang liané. Ulian cang liané. Ulian cang liané. Uli sesukat pepategan Ida Sukra Sri Aji Marakata Mangkawang. Betara cai nglawaning Betara. Nah, kalaning Ida pateg natupen. Luwih Sang Nateng Utama Mangkawang. Ritatkala Ida Manggal Manggal kéngkén ya. Sang Narapanane Sang Nateng Utama. Iya, naliang cara cang, bisa diraos. Iya, naliang iki. Iya, sekadu Sang Wibisana, kalaning Ida pateg nata di Alengka. Iya, naliang di Ratu Yana Caritane. Tadi di Ida Sang Wibisana. Walau yang pupur awak sira Sang Prabu, nyata ngaran Astabrata. Wah. Iya, iya. Nah. Ada linggih Ida sesuwun. Kéngkén ya, ayo dewata linjam. Satmaka musuh, yang sari lagi sesuwun. Mapan Ida melarang sané mabaos Astabrata. Sangkaning tegap jati-jati ngelarang nyuadan Astabrata. Mawinan lantas ni Mangkawang ni. Walau padiake subakti linggih Ida. Ida sesuwun. Nah, apa jadi apa ngaran Astabrata? Apa diwadan Astabrata? Ritatkala Ida mapedana. Ritatkala Ida sesuwun. Luar sekadi Betara Indra mujanin jagaté saha mawon weruh jagaté. Indra Ratu né gelar. Nah, ritatkala Ida nyaga kekertan buminé. Ya, ritatkala Ida sesuwun nyaga kekertan buminé. Sang Hyang Yama angkatan Ida tetuladan, mapan ritatkala Sang Hyang Yama nglarang kebos. Cara janiné hukum. Artiné hukum yang ditegakkan dari Ida Betara sesuwun. Nulak apa margin Ida Sang Hyang Yama? Iya, Ratu. Maksud cara yéhé Mangkawang Ida. Penting jadi yéhé. Lemah pinarang itu. Di jojo tongos lemah kemulak. Wah, jadi maksud cara ya. Nah. Keluar di lemah. Keluar di lemah. Ayo, di lemah, ayo lah. Nah. Maksud begitu. Coba sing cara dadi, hukum cara dadi. Iya, cara dadi. Tumpul ke atas, runcing ke bawah, dah. Oh, bang sing yen rakyat sing paling. Jadi anu sing paling. Iya, nanti pekerja muda deh, nanti ya. Wah, wah. Yen pun lingi wasen. Kanti tata lingi dina sesuwun. Kéngkén kanti, bulan kanti asanina, wacana Siwa Nata Raja. Bulan kanti pamargin Ida Sang Hyang Siwa Nata Raja. Wiyoga Ida di tengah. Tongosné di tengah. Kauh ya kerta jagaté. Iya, kauh, kauh kerta jagaté. Iya, jagaté masih. Kauh itu kerta masih. Ayo rahayu jagaté. Ayo masih rahayu. Masih rahayu. Itu, itu, itu. Oh, ada luwih Ida Sang Nata. Oh, iya. Nah, Wang sing lantas rereh kawibawan kuwiné, ulian beli kelawan icang antuné lantas didi-didi palungguh Ida. Oh, wang sing ulian cai ulian beli, rereh kawibawan kuwiné. Nah. Di jalan. Ayo, dosa, lantas didi. Tampilan Ida sesunan. Ayo, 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 nanti tiang. Narasinga Bali Raja Palungguh Cokor, terus, terus Palungguh Cokor Ratu dah. Duaning titiang pun kalih melih titiang sampun siapa ngantos ri pamdalan Palungguh Cokor. Pantes beli tongos. Inggih Ratu Betara Agung Nara Singgih Bali punika Palungguh. Dados matiosan titiang tata wedangan Palungguh Cokor Déwa. Menawi wénten sungkan ring pikayun durus, durus sampun titiang ucap. Mangkana satunggiling tinari yuda matan angasingsa, yén to. Katiang apa? Katepi-tepining mangkin tan kala, tanda duwining Sénapati Wedeng tinampi lawan ini. Napa man, parekan ake yang tanda? Sing ada belih muka penangkan paman. Kemudian atus jani para tanda jemantri sing ada pedek tangkil bakal ningayang para tandané maring kanan. Katepi-tepi ning mangké juga tanana mawarahaken iwanang berenang dan tadiang aku jelangkung. Nah, kan diambil ada sing ada, maring aku ya. Apa ya niku kamu? Saja gitu. Waduh, waduh, wong Prabu kali karang kencing ati. Sakit ati nak kamu ngerti itu. Iya, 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 bener gitu. Ya, cara gantung kita nganggur. Sang aku menawa yen yen pidato, enak bertiang sugeng. Wah, Ratu bagian, bagian titiang pacang atas. Sampun sira yen iki wénten rauh. Oh, jampun puri Ratu. Oh, iya, oh, iya, sampun sira, sampun sira, sampun sira. Wali Widya Pangsila, Senopati Pandara Durgatana Dwané. Yo, kita pamicaran kumaha. Limunan wéh praya, umedek pamandi, pamedek pakajengan sina. Oh, iya, nadi punika sabeh pawecanan. Sedang becik puniki, Ida sesuunan ngantos iriki ring pamekasipun. Terus, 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 terus. Senopati Kandala. Patih Sanga, Patih, Patih Satya Daya. Sebenarnya. Sila. Om Swastiastu, Prabu Anaprabu Maring Kanang Nusantara. Singgih. Singgih cangkalikan panipurina palungguh cokor. Mabener, mabener kadi pamecanan palungguh cokor. Kéwala. Kéwala ayu ingani Kusuma. Sami para jana marang ngantekin. Bali kulina. Ngacan sida bakal doh ring palungguh cokor dewa. Sami sumakti. Inggih, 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 sumena, sumena titiang. Wajah kadi atur Ida Sang Senapati, Ratu Agung titiang. Patut kadi pawecanan Palungguh Cokor I Ratu. Sampunang Palungguh Cokor I Ratu sumena. Sami para petaptane niki paling singa mandawa paling sedinun sejati ring inggih Palungguh. Yo, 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 tanang salah. Senopati Kandaraya tebih. Luwih udan tirta amerta sanyang sira tukad kayangan. Amerta sanyang. Nah, Paman, Paman Senopati, luwihan cara ujangé pun tirta amerta, ayu bagia tiang pirengang baos Paman. Kéwala. Wana pangintaning riatrawan piye dijawan. Mapan kita pinaka senopati ring aji. Betul-betul mangkin kita pinaka senopati ring. Nah, Paman, Paman Senopati, mapan tiang inggih tekén Paman tuun yén kutang lantas tiang. Mapan Paman Senopati taler aji, neka jani saja ring tiang mandeg nata. Oh, mangkin minta maaf, tadi tadi. Kéwala, mapan ulun wimunda tu, wimunda tu yang ngrasa kanan, mapan tanu sesananing sesanang rasa. Wéh, Paman, mapan tiang pemuda, sing pedas bakal bisa nyalangin menanti sang nata. Wali wong wadian karo sira sang senopati amarga saturan sira sang nateng jagat kali. Sing Ratu Dwagung sampunang palungguh Cokor I Ratu Sukma. Kéwala, kéwala tak kena sesanang menanti pada ratu. Yan kasidan menanti sang sujana angin jagat. Ratu, Ratu sesuunan titiangé. Sampunang Palungguh Cokor Déwa lali sesanan Palungguh Cokor Déwa kangge sang nata. Kéngkén, kéngkén né kesengguh Sang Sujana. Kéngkén Sang Sujana. Sang Sujana tan bina kadi kayu cenana. Luwih kadi kaya apa ada punyan kayu cenana. Kéngkén biasané kayu cenana niku. Kéngkén biasané. Dikongkoné diagahné. Ada lantas ida mimpi. Ada ida mimpi di peletu. Bicara ni masih ada lantas si bojo pelantingan memasin bak punyan kayu. Itu masih kesiyo i kedis kuang. Itu lantas si kedis kuang mekepel saha pejunin do punyan kayu. Saha jeg ada wong prapta mau, ada jamu teka, jeg baha i punyan kayu cenana. Saha jeg anggon sang i punyan cenana. Nanging i punyan cenana sing bakal males sakit rasa. Itu, kéngkén ya sakit i punyan cenana nu masih bisa ngwales panangus liyané niki. Kéto ampun ane piye sing kéto. Saha jeg ngemanah jeg apa dari ngumertakin, ngumertakin berkah. Saja. Adi wau risabdan sira Sang Senopati. Sedia. Ya, Sang Senopati yan turi mangkat. Kéwala kayu kita tuna yatu makan dahulu di pengenalan. Nah, Paman, Paman Senopati. Ya, setuju muka itu. Kéwala Paman kena apa? Mapan sing kena ben ompu bini satu jati. Singa. Iya. Walu sinari. Wayu ing pangingkus panyo. Mangkena, kena. Sang Palungguh Cokor I Déwa malinggih, malinggih maring kandang. Jadi, yaturi mangkana sira Sang Ratu Bengkala Raya langsung maring kandang raja. Jadi, ayo, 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 Wah, itu paling cerakan kuat. Wah, enak tuh, tuli lambat tuh. Paksakan maring kandang karya. Oh, iya, Pak, dia sampun dikejar kau jangan ini kapan? Ini, ini, ini. Juara suara kamu. Penting tinuku sarwa murah, murah sandang, murah pangan. Apa buin suba beli kala wanci? Ya. Mamakelih niki ring pakraman Baturan. Ngiring kadi sapawan kadi tu. Sugra. Wénten keni titiang Cakra Wibawa. Cakra Ulah. Itu mapasih sira kaping padan Biksu Widya. Sané kapertama mapasih Biksu Widya. Sané kaping kalih dados beli. Nuwun. Itu pinaka makalih sané mapasih sira Biksu Sukati. Nah, ya, nah, nomor telu lah. Nomor telu, nomor telu, nomor telu. Itu sané mapasih sira Mamurti Gawat pinaka juru surat utawi panyarikan diri ngiring buat. Hei, apa buin lantas ngiring minakadi sapamargan Ida? Sugara pangampun lamakane lantas kekenane dening Cakra Wibawa. Ida Dang Acarya Iksa pinaka pamucuk ning désa Baturane, da. Kéwala to. Nah, iki ada beli. Iwasin, iwasin, iwasin. Bos samune tek luwihane mula di Baturan. Weh. Kéngkén milih bakti jani to. Yang cara lincang te pangarasa yang beli. Lindu bumi kuwung, kuwung sirem matu riris kalih. Caciren bumi ngorang kaketa jang langite satmaka makeliang duka. Né suba né makada caleg, keleteg bayu nicang, yan apa pada lakar tepuk. Iya. Yan satmaka mulih, kaluwihan jagat, ini sing kita satwa ya, né. Kéwala dong iwasin, dong iwasin. Tejo, tejo, ika antara rata mijil sira Sang Hyang Déwangkara. Mukirna kaketati kang tarwake. Tuk, tuk. Wah, sining kliang, kliang langit dong. Nah, né suba kayang katejan Ida Sang Hyang Surya. Kliang-kliang saha mawarna warna. Mirib né suba pangaradan jaman Kali Yuga. Tentu suba baru. Kalu, maraning kalu, kalu, maraning kalu, bumi pamekating. Dingeh-dingeh ora tau. Kalu beli sing beli kamar. Apa adanya kau jadi nak masyarakat dibanding kita. Iya. Duh, ternyata burung warna putih. Hah? Bertopi sandah. Burung warna putih bertopi sandah ini, nggih. Ini apa itu? Kakak tua. Kakak tua, kakak. Ini. Ya, asal beberapa krungu kéné, petambung, jam sing banyak lagi. Jam sing. Aduh, jam sing bukan main-main kéné-kéné. Wah, iya. Main-main, siapa yang jago dalam masyarakat ini, jago. Ini namanya. Kaya dia. Mula kéné-kéné pada kali ini. Ya. Mula kéné-kéné pada kali ini. Kami cepat ini drama kerupuk cara beruk film drama kerupuk sing haruan. Mirip sertifikatnya jebakan Kang Yang. Bener. Mirip sertifikat anak yang jebakan ini di mana, Kang? Bener, maksudnya, lo itu betul. Bener, kita di lapangan banyak kan ini. Ganjil, ya, ganjil 13, ya. Yén kang ngiwasi matakon, ya, tak tembel belaran kae betul matakon, nah. Kéwala cang sing ngerti munyi kang apa kadén laro-laro ini. lama dini di batu. Yén nemoné lama dini di batu, ketiba di matan dana beli panten. Lana sing janda lé ulian apa? Ulian apa, Kak? Ulian tak dadi petani. Koné tuun tak magaé di apa ada di tani tu, lantas tau kita tolero kerja paksa. Mau gaé jembatan, boleh gaé lulung. Mau lantas kita teka tamu pang masyarakat. Gimana yén cang ningeh munyi ci, uli né? Wah, yén sing silang, oké né, oké né, mau uli Kajang. Uli Kajang. Uli di Kintamani. Kintamani apa? Kéwala, kéweh, Pak. Hidup di Bintang Danu. Hah? Eh, asal ku hidup di Bintang Danu, nama, Pak? Kéweh. Jangan jadi, Pak. Singa, singeda, kara, singeda, bajir, juanga, batavia, Maradona. Wes, singeda ngomong apa, apa di Kajang? Asal kok ini. Sangkal oké nyemak jalan mai, mau oké ka Baturan Pagidi. Apa nama kita? Hah? Jalan apa nama kita? Jalan Pagidi, oké nyén tanah, mau ka Baturan itu. Untung di sago dadi rumah kan, eh? Ah, oké, bagus, sangkal ka dadi rumah. Sangkal ka umur beda kalender apa, apa sing gawa? Wah, iya, ini untuk kencang, Parekan ini tuh biar lo di Batur. Dosan ini semua ini. Arah, jadi jangan kejar-kejar lah. Maju kongkoné. Oh, tadi hilang ke tajir. Sama. Apa, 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 Ini. Apa, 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 nih? Ini ayo, aku kan mentang situ. Oke, oke, nih. Ngarasa duduk. Apa sing setuju itu? Hah? Apa sing setuju itu? Nah, ani sing setuju no kéné nih, Pak. Ani sing setuju no kéné nih, Pak. Apa tuh? Gak, apa sing setuju, Kak? Iya, kok gak ada sing setuju, cara omong ini, Pak. Apa? Sing setuju, Kak, ayah bupati. Waduh. Sing setuju, Kak, ayah membaik memaksa. Waduh. Sing setuju, Kak, nami apa-apa daripada kalau mantu aku, ya. Waduh. Adi ngelalai bungut dongké cara bunyinan itu. Ah, sing cocok kalau bergaul aja ketemu di Kajang. Ketujuh, jadi udah rakyat sing setuju. Makanya masih setuju karena kita rakyat sama rakyat harus sama-sama sing setuju. Bukan gara-gara tadi rakyat. Iya, jangan, jangan, jangan sing jawab pertanyaan yang ngono. Patakon yang ngono sing tidak sawiréh. Cara-cara ini kan penyeroan, bareng sing nanti. Arah, ada ini mau. Ini mau madan parekan mana pi gaji, gue nih nerima gaji. Udah, gaji. Apa? Tidak apa? Arah. Jadi. Iya, bebek hati di kanang jaganing pusat. Apa yang terjadi? Ini benar-benar. Nah, ini mau jadi ada resi jago, bro. Melang bibihnya lantas. Ada, ada. Iya. Kadi aku napa? Biuta paling kanang sapu. Bos, tuan kandung istana tu lawan. Ramo ya aku. Ini malah ini gitu. Wénten pinangku krama di Badung. Aduh, krama di Badung. Ini lah, ke puri kan menikah dan setuju, dan setuju. Yang dengar di. Apa yang mirip sing setuju dong? Yang dengar. Ayo, ayo, ayo. Titiang puniki boya sangkaning titiang kula, dening Palungguh Cokor I Ratu. Puniki titiang wantah uning tiang puniki obat panjang tan sedina ring uga-uga ring Ratu. Utawinipun mawon upeti nami. Makanya paksa punika, ya dados ampun punika, ya. Wau karma satuan sila krama patra. Hah, Jero. Mamang waktu pinaka patuyuan krama. Inggih, Patih. Séda dina Sang Prabu, ritatkala panjak nemu pakéweh, bapa bakal pemudaan. Inggih, nika sané patuyusan. Nah, yén suba kéto, jalan-jalan jani tutup, bapa bakal sangkut. Inggih. Ah, ampura, Ratu, yén tangkil ka puri, yén kita ka mana tadi? Kan kakeknya dah, bungutnya apa, belum cepat ya, jadi oke, kan, bukan, ya, ajak masyarakatnya, jadi kan jadi saksi. Iya, begitu, atas, atas, atas. Ayo, syukur kali sahabat kumargi mangkin sampun wénten riki ring aling-aling ancak saji puri. Ayo, Ratu, Ratu, nalus, wali hukuman pojok. Durus, durus, Palungguh Cokor Nyoda. Duaning titiang pacang matur-atur ring Palungguh. Dewa Yuga Parama Sojaya. Singgih. Dong macadia kuyangan ika. Dadi tembia kita, Batavia menemani kanang kedatuan. Apa ana kang ginawelang sigala parwara akanya. Ayo, Ratu, syukur, syukur, pinaka napa kang. Titiang pinaka celakane Ratu, pacang kanti wacanané Ratu. Nah, Kang Acarya, dadi sangka pranagata, nadaksara tangkil ring puri. Mirib-mirib ampun acé ana pikoman. Mirib-mirib acé ana pikoman. Aturan kami ngaji. Om Swastiastu, Waduh, Ratu, Ratu, Tumanggung, Waduh, Jawa. Semang mangkin titiang tangkil, Waduh, Jawa, muni mayang parindikanipun di krama. Neta kaya remiun ning napi tuan. Titiang tangkil mriki ka puri, kula ya tambani titiang, kula nggih Palungguh. Sangkaning suwakti titiang inggih Palungguh. Kula nralis titiang puniki nguningayang puniki niki pongpon panjang. Mangda sida raris panjang nuwun luput ring pun. Luput ring makaya paksa, luput ring manampi para dana aji punika, punika tunas titiang Ratu. Oh, Ratu. Inggih Ratu Sukra, Sukra. Nah, Paman, pinaka dutaning silih sinunggil krama Madura. Dadiang ayu bagia, suka ané rasang aji jani. Apa mawinan? Apan ya i panjak suba wani ngorang kéweh. Pikobat kapining aji, yén sing sangkaning ya i panjak. Ngeningang kinaci sing lakar aji nawang. Pang sing aji kasih di bumi. Amrih ikaning sukaning awak tanton ring larang. Pang sing aji dadi pemimpin ngalih demen gedé, kéwala musik taler, ané madan nyingak ing kesaktian, laraning upaya. Nanging ana ikanan kayangan, wenang kita anu kupira. Lah, ané jani cutet mula aji setuju. Aji bakal nganugraha apa pangitih pamane kéwala. Rikalaning wangun diaja, rikalaning wangun ikanang kula ada ni Prabéa. Yén uli pidan Prabéa to uli payah upadi. Nanging ané jani mapan aji suba, ané madan nganugraha, ané madan upadi. Ané jani masyarakat ya i krama katekaning pamujuning pakraman batur ané ngepon. Ané ngelah tanggung jawab yén suba kéto kéngkén. Inget tansah inget. Kéngkén krama batur. Iya, Ratu yang pandia punika titiang iring, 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 Ratu. Lodang acarya kuyengané. Ya samangkana pamintan ulun akadiang punapa yan dinasa désa. Yén sapunika Ratu becik, becik niki sampun kawaos. Bayu Brata Palungguh Cokor I Déwa, prasida nangkingin sami pinunas ipayang praja suka sukam prajana bagia ipun ipanjak taler Palungguh Cokor. Wah, imapang.